Хакасияның ӱлгӱлері чайаачы чонға удур парып, аймах тоғыстар апарчалар. Оларның пірсі культура министерствозы, чайаачылар туразы паза Хакасиядағы писательлер пірігізі апарчатхан чиит тӧлні пазарға кӧніктірер полча. Иди 5 чыл изере Асхыс аймааның Кильчичаковтың адынаң литература музейінде литература лагері тоғынча. Пеер килген палалар, олар утып аларға киректер «Радуга талантов». Анаң мында оларның, эме, устарын піс кӧдіріп, эме, хабазып, анаң аннар и всероссийский, неме, конкурстарда ам чиңісчі пол турлар мындағы, мында лагерьде ӱгренген палалар. Айхыс Александра Тюндешева пос тілін ӱгренчеткенде палаларға чарылған кибелістер асхынах полғанына урунған. Чиит кізі ӱр сағынмин позы кибелістер пасхан. Пу лагерьде мин пастағы хатап араластым. Хынтым азып аларға саблығ кізілерді, улуғ кізілерді, ӱгрен парарға, алып аларға позыңа аймалта. Уғаа хынып мында, чапсынығ, астыға, яхсы уғаа. Салылған кибір хоостыра чииттернең учёныйлар, саблығ поэт-писательлер паза драматургтар тоғынчалар. Филология наукаларының кандидаты Нина Майнагашева істезіглер идіп, позы даа чайаачы чолға сабыл парыбысхан. Минің пӧгінім пу лагерьде пістің чииттерні, пістің литература хайди тиліп одырған, я, хайди тӧстелген, тиліп одырған, паза пӱӱнгі кӱнде аның ӧзізін кӧзіт пирерінеңер. Аннаңар мин ол пістің чиит чайаачыларға хынығ ползын, пістің позымның істезіг тоғыстарымның салтарларынаң оларнаң ӱлесчем. Хакасиядағы литература лагерінеңер сабланыс тарап сыхханда, пісер пӱӱл Томск облазының, Хызылчар крайының паза Тыва Республиказының аалҷылар кил парғаннар. Мындағ аймах чайаачылар чыылысханда, оларға литературада парчатхан алызығлардаңар паза тӧлдең тӧлге салчатхан кибірлердеңер чарыт пирерлер. Пизінҷі литература лагерінің тоғызы 12 июльда тоозылар.